le sa de blog dolina ke malo ba khara lo wa gi klo che de moena le nya kan ne ye malo ra ye klo no ke ne ke malo ra se klo ro na ba no ke malo se klo la ne no ye ko ro ne te ra malo ye klo ne a le ko ne ye ba ne be se klo na ya da we to no ba ba ke nya ko ne na okay de mi de ku sa ro na te klo ne ke ra I use grass straw when I'm eating. Ini kita kalau dalam banyak lah. I use grass straw when I'm eating. Itu era not pay omega. Grass straw ni kira grass ni no straw ni te. Mana itu era not pay omega. Kira kilo ni I love bird food color. Kita yang ni na ye yani era bird food color ga to lui alwen ga dale bird ne ga to food ne ga lui ne ga bird food ga to lui le lucky ter kan ne ga malo ra yawning flower is very beautiful ga dale yawning ne to ko no flower ne po to ko po ne ga khila do ma no okay de nya bu malo ba je ko ko ila ti lo da le not blog da table